sa kadagatan kaibahan niya dumanan na apostoles na At sindama sa lawot, si Jesus ay napaturo. Medyo minurusulan magkatakot-takot, taros ang markamalon. Oli kanto natakot na mga apostoles niya. Jesus dinulok ninda, tukaw tulos man sanay, yan inulay ninda. Agorang naming maestro, kami mo niya nilikay mo. Manunod kitang gayo, marigon nga ning totoo, ano ang sangkot sa bagyo. Simbag ni Jesus ay na mga katuod ko ngayon. Tungkol nindo maluya, anong katakutan, baga na uya ako kahit. Di ba ka nakita nindo, dakol na mga gibuko. Panahon na iniyo, magduwa-duwa ka pa ka mo, ang takot na ko lang nga. Pagkakaram kay niyo, puntang si Jesu Cristo. At nagluyang gayo, linginaw ng totoo, itong marigo na bagyo. Manasungani makita ng mga apostol niya. Tao iningaya tubig duros, nagabos namin nasuko sa iya. At makahapon naman si Jesus may naagihan. Ang pinagkakatan ng demonyong kampalasan, tulos pinahan. Gumangkay itong lansangan, may sarong babae naman. Ilang inawasan naloy ng tao, aldaw tulos man na umaya. At si Jesus makita sa giubingin na dukna. Ay nakaginawa da nga naman dumatom na prinsipe sa sinagoga. Dominolok sa kordero ang prinsipe sa Jairo. At nagayo sa masakit ng totoo, pinag-ilaw Sa hirap ni Kristong mahal, tulos na pinaduman. naman sa lasanan may nagsabi na magorang ang akin niya agad. Olay ni Jesus sa iya, day ka magmundo nguna. Sa kuya na nalit ka, minsan sa iya, dandan sa iyo mabubuhay siya. Pagkanong sarong ninda, akin niya nahotad ba? Ang isa na nininang magorang niya, mga magorang pang iba. Sa Jesus na makita, tulos pinagsaway sinda. Halika mo, pagkangis na bakoy yan, gadang ngayon, nagtuturog lamang Sa siya. lalaw pinaliman ang mga tawong kadaklan. Pinatadala mga naman ng magorang kanaturan na bang Ang kaiba ni Kristo, si Pedro, Juan, Santiago. Totoo niyang gayo katod sa aksing totoo, kay ning nakulang bilang. Sa kamot niya kinapdan, nautad na bangkay. Totoo nang inaralan ni Jesus, nakagurang ng tulos ito na buhay. Itong milagro ni Kristo, hayag sa dakol na tawo. Inumaw siyang totoo, iyanan man ni Abdon, Escribas, Pariseo. Pagaw suling kagduwa ka mga apostol niya. At nagpuli siya ng 70, may duwa disipulos na kain. Kasi na nagulit manig di kay ning kinaban. Medbed na tunay ng mga misteryong mahal ni Diyos na kagurang. Tinutokdo ang gabos na sa gibong mga maugma. At ninda kong si Jesus, magdana ng sala sa gabos. Nasindaman ang tinawan, imbilog na kabasikan. Unang alasan sa kananing paniwalaan, nanulit nindang ano. Iring sa bagay mabatin, Jesus sa langit. Ang barka na nadakit sa good mga apostoles, nagdago sa ila. Nasa indang pinuntan, nagdagag sa kopit sa idan. Todo man sinda si Jesus, kagurang nanta, sagkod sa mga kaiba. May nang naloy totoo, may nagdatong na tao. Mahigit sa 5,000 na ginanyog, nagayo kay mga hulit ni Kristo. Lumasinday ulitan, malain-lain na bagay. At pakinabangan kaya dahil namatianin tao sa kagutom. At sumakita ng gayod kay itong mga disipulo. Dawot ko ng sayod, nagsabi sinda kay Isos, sinaysay ninda. Agurang na niya mo ngaya, sirong Napoleon, nguna. Sinda ka sa aliyan, oras bibig, na naman tawag, gutom na. Si
Sinimbag ni Jesus na poon, tanaw tapapapuli. Sinda pakakanon simbag sa indaw kukaon ang tinapay na kakao. Huwag gatos maninaryo, tinapay daron digdihon. Pilipi sa verbo na di magkaligokon ko siring kadakon na tao. Hindi mayo ngunyan, kundi lilimang tinapay. Tuwang sila naman ang manigoy yan sa taong alalaki da. Ano rin Jesus naman ang sila sa tinapay. Dorigingon yan pagdatong tulos naman sa iyang bilis. Pinagbarangan na ito kay itong mga disipulo. Sa gabos na mga tao nagparasog na totoo ay katakan ang nilago. Pagkairak nga ning labat kay ning mahal na Mesiyas. Parasog sindang ayag laglabi ang bakong hamak panuhanduang kanas. Pagkakana matapos nagabos nagkabarasog. Sagod pa sa disipulos luminakaw naman tolos ang sa tong amang sis. Aso magkatiripo naman apostoles nakadaklan. Abot sindanganan ni Jesus kung anong ulay mga tao sa banwa. Ang Jesus na kung ano mga dadadagog nindo. Ulay-ulay ng tao na kung sisay kahapon na masid nindang totoo. Isinimbag sa saya bakuda ikang iba. Risuan bautista na ni Bapa Elias kahil mayas na propeta. Kung siring ulay ni Kristo ayong sabot nin tawon. Sa pagmasid nindo piling mga katuod ko sisay daw ngaya. Pagkadangog kay ning sabi ni Pedrong makawiwili. Magsiring kay dito istil Diyos, libre ati kanin Diyos, sabi Sa pagkatanos kumbaga si Kristo ka ngayon. Ikanin Diyos Ama magsasakop sa gabos na sa taong gikante. Ano sinimbag ni Kristo, apostol niyang inihon. Ay si Pedro gapot sa sayo na gayo matagas nga ning totoo. Para pabatayan ka ni kapwa gapong iba. Babaw kong talaga si mga santa iglesia nagiraray at amana. Ikayong magkakapot man kalyabi sa kalangitan. Sa imong kabukan sa palagonan si Simon sa kung ako naman. Darapol lumos naman maging kanon ng aldaw. Na isipan tuminukad siya duman sa tabor ng kabukid. Duman sa bukid na ito ipinag-ibang totoo. Ading si Jesu Kristo itong tulong disipulo si Juan Pedro Santiago. Kapag datong ninda naman duman sa kaibabawan. Tabor na kabukiran si Jesus nakagurang nan tulos na nabibi duman. Karakaram-aram na kay tong pamibi niya. Ay nagkaiba magayon dahil kasama di maluntok angin. Alaw kasama daw na daing siring kalina. Ading hawak naman panganuron bagang tunay maputi dahil kabaran. Asin duman atubang ni Moises Elias man. Kanindan na masdan ang labing kaliwanagan kanakin ng Diyos na mahal. Pagkakita kay niyo kay tong tulong disipulo. Masindan totoo po niyang maestro magunto kita digdi. Kumbot mo ngayang baga digdi kita gumibuna. Tulong harong na sadya sa roon tokan mo kin Moises na ikan. Anarong na ikatulong na Elias na santo. Kataram kay niyo katong tulong disipulo may nakita sindang baga. Sarong panganorong bilang labat kaputing pagmasdan. Pesos naman sarong boses ang nagtarami yo iniante. Inanaki kong tunay na sa kuyang naoyayan. Kung binugtakan ning lubos kong kaugmahan na ng kagaya-gaya. Pagkadangog kay niyong kay tong tulong disipulo. Pansindan totoo na pasubasob na gayo sa pagkailig kay Kristo. Daing gayo na haloy man ininganing ang alasan. So karamarang nawara na sa nang basang ito nga ning ang alasan. Si Moises Elias man sindang dawa nawar
Raman. Jesus na malip pinapod, pinanguyayan, itong tulong kay Pan maulian ng bot, kay tong dalawang disipulos. Nagsabihan ni Jesus day ngayay, pagbantog itong nakita dabo. Rapit ko na ko gadana na sumakat na sa gloria. Indo ibantog na nangalasan, nagabos na itong sa indong nakita. Pagkatapos kay tong ulay, sindang dulo na naglakaw. Sa banuan balang taong masumpuman sa iyang ginohulit. Sa kanggotan totoo, kay tong mga pareseo. Sa labing gayo diri ko na mga gibo sa hading si Jesus. At sunganin sarong aldaw, inisip nin mga palpal. Jesus ay rinanihan inapot kung paniguan tao magbuwis. Ang timbag ni Kristo duman sa dakol na tawo. O nabatid na nindo mo niya nindo, tinutokso ko na nulit ko totoo. Madali mong ipakita, saro lamang na moneda. Tawong basang sana ano rin kumuhanin sarong pirak sa bulsa. Ini si Jesus na malumapot sa mga palpal. Sa iyang lagawan ilang nakatalan, iyan sa simbang sa hading sisa. Konsiring ang kaniguan, ulay ni Jesus na mahal. O ang katanusan na kisisaran Diyos sa Diyos. Nainipon makuyog na mautob na ang gabos. Masalang padago siyang pagkasunod sa indong mga pagbuhay. Nainisiring na ulay ni Jesus na kagorang na. Pirong sisay man kay itong mga basang-basang tanong sa gulos na kalasa. Sarungal daw ining berbo na nagpaduman sa templo. Pinagsunod ito ng eskribas pariseyo, may darang babaeng tao. Jesus inatubang ang babayeng makasalan. Kailan dahilan dakop ninda sa dalan, nagong pinagong Ang pagatubang ni Kristo, babaye rak na gayo. Ang ego maestro ko ng mga pariseyo, dosa ng siring na tao. Manasi mong naraman kay Moises nakabotan. Ang siring kayo na yung magpupukaning ako sa kod maganda. Ibo ni Jesus na ama, dahil nagsimbag ni katagal. Saging dahing pag-aram di mo nandong sa ibaba, siya nagsulat sa daga. Kandi pagsimbag ni Kristo, hinapot mamanin bago. Kaya maestro ko na lubagang hatol mo sa langit siring na tao. Lolas itong sinimbag pa ni Jesus kagurang nanta. Sa isa indo kaya na dahil na may sala baga kumang napopok. Manaso pinasiring na ni Jesus na sa tong ama. At liwat pa siya digla nga ni dakita kay tumabasang sana. Isay daw na tao naman, aday mayong kasalan. Itong mga palpal na galing na sana lamang ang babae binaya. Sa Jesus na makita ng babae na tadas. Naglawa siya nung ay na daw ngaya si mga taong nagdala. Itong mga malulobo ay nakatol sa imo. Simbag di babayeng ito din nagatol poon ko sa mga sala kong Ulay galing. ni Jesus sa iya, ako yung mahatol na. Sa kong ipapadosa magsulsul kaning maugma ng dulaw magpenetrit. Kaning ulay na tinodan ni Jesus nakagorang na. Babae nagali duman sa sala pinagsulsulan tinatay sa bangi alda. Para naman sa rong aga, si Jesus guminayak na. Ikaw nagdago siya duman sa rong ni Maria, babaeng tagabitan. Bakok mamakuring gayo, kailing babayeng ininom. Ang natotoo ni sa kakanon ni Kristo at mamutan na tayo. Nariribok na sibot na ang babae na si Maria. Andam sa lamisan, tudungan ang tugang niya sa bitis ni Jesus. Nawiwiling totoo kan mga ulit ni Kristo. Manggayo si Marta, nagdulok ito, ano lay iyo iniho. Konming maestrong laya, binayaan ako sana. Man birik-birik na patabangon mo pa, matugan kong si Magdalene. Ako nagsasaro laman sarong nimpag-anda. Noon kayong kadaktan, mga kong tabangan,
Marian Magdalena yaon diya. Simbag ni Jesus sa iya, Marta, Marta, olay, baga. Kasi ulun na ang ibuhurong ka, umaday mo inigit Anigong pagsibot mo, ikaw rasa mong gayo. Kamot na totoo, gabos na mahulit ko, naurog kay ning tugang. Pagkatapos kay itong ulay ni Jesus, maestrong mahal. Ang Marian Magdalena, nagtabang nagimo siyang pagkakaan. At tumukaw na si Kristo, may kasamang pariseo. Ang nagdadalaw ito kasama man, totoo ang kaibang disipulo. Talungal daw nga ni naman si Jesus nakaibahan. Kulong namumot ang pinogol, pinagkayahan, sarong pariseyong tunay. Sa sarong-arong na sadya, sa pariseong tadama. Dumaning gapos na malaki na nagkita, pariseyos maniskrip. Aso si Jesus tumukaw sa latok na makakanan. Kanyang binindisyonan ngungit yan, nagkakan sila patin tinapa. Patakita na mamasdan, pariseos nakadaklan. Sos dinaganaw dakulang kanggotan, nagunogrog na Dahil gobing kay luman na di kalastas na anan. Sos nakagurang na nasungani, pagkakan sinabi niya tinuhan. Ano lay ni Kristo kamang mga pariseos. Alpal na totoo siya tanang magmaangno, pinggan na kanon. Ang sa indogong damang iyon indong maanan. Itong nalilipdan dilido dahil nga ng ibingaya. Ako nindo maramugan mga pinggan nakakanan. Labing karatan ugsom na daing kabarang mga kalagnindong iya. Ang puso nindo ang daghan, umbaw na kan kakapunan. Bakit nakasalan nindo nagsusulan, magulaw na ikumpisa. Among mga tampalasan, malinig na helngon laman. Kasi panong karatan sa ido ng paghinaan, malawot na paugali. Ano sabi na si Kristo, mga ulay na inihon. Marian malulubo binayaan siyang gayo, aniskribas paris. Jesus nagdagos duman sa sarong aldeyan sa dan. Arang pangarang magulit siya naman sagod namang kabiba. Umaman nga ni sabitan niya sa aldeyan ni Hodeyan. Ngani si Maria Magdalena, magtugang mansindang. Ang tugang niyang ikatlo, ang pangaran sila Saro. Ding si Jesu Cristo minahal na totoo, tunay na katoo dito. Aso nga ni sarong aldaw, sila Saro ay dinatnan. May kagadan tolos binaritaan ni Jesus nag-agor. Ang simbang ni Kristo na pinagtugon na tawo. Aman sabihon mo iyang hilang nila Saro dahil makakaano. Dahil mo na nagpaduman, sagot magkapirang aldaw. Si kagahan guminayak ning panlakaw na magulit sa kagabsa. Nagawang aldaw pa siya, Jesus sa betabaran. Tagkong sarong aga ulay na makaiba, kita ngaya pahudiya. Ang simbang ring kaibahan, tadaw kaya kagorang na. Ano kita duman sa mga uliyong palpal, pagkapon kita duman. Jesus naglakaw tulos, kaibahan disipulos. Pahudiya ng gayon magapon ay napuntok sa pag-ulit sa Ano sa silang aldaw na sinda duman sa Odeya. Kaya naman ninda si Jesus ang pag-iriba, nagayak pa sa bitang Olay ni Jesus sa poon, sa tungayan gigiyawon. Saro sa kong kampon, ta siya sa kong paon, ang pagkaturog maimbon. Tolos na nagsimbag naman, disipulong kaibahan. Kung turog lamang sukat daw na umali, ang sakit na namamatihan. Ano lang ni Kristo, ganyan nga ni sila Saro. Nanda ko lang ugma ko, magdudog ang totoo ng paniwala nindo. Kaya nga ni Digiriyaw ni Jesus anamomutan. Ako di nagalis man, igo ng apat na aldaw na linubong ang bang Balaki day mabilang ang mga taong nadala.
matong nanaldaw nga ning talaga. Man ang pabitan niya si Jesus, kagurang nanta, sagkod kan mga kaiba. Patay sing matalastas ni Marta nga ning mapalad. Ba't sa Mesiyas nagtatangis, nag-iyak sa kamunduan na laban. Anulay niya'y ni Homestrong kagurang nan ko. Yang kadigyo buhay ko ng tuod, tuod sila sa Kundi sa kong naraman sa imong kabagsikan. Jesus na maliyo sa imong iulay, iyo ko ng kaugma. Dahil masalang totoo, mabubuhay ang tugang mo. Simbag ni matay, iyo ko natapos na ang mundo na paghukom na sa Ang Jesus na inulay, o ngaya mabubuhay. Paniwala mo yung kamisan totoong badan, mabubuhay daing Ini ang mga ulay ko, sukat maniwala kamo. Simbag ni matay, iyo ikapaman ni Kristo, aking Diyos na to. Aso ini masabi na tulos naglakaw si Marta. Tapos ki Magdalena ang Kristo, ya tugang ko hinahapot ka. Sering na ulay madangog ni Magdalena ang mabuo. Buhat man siya tulos na sinabat kay Jesus, binabako na padalo. Tulos naglulod nagtaram sa Kesos na atuban. Loming kagulang ng kuloya ka, dilaman ang tugang nilhi na gada. Pagkadangog ni Kristo, panambitanin tawo. Angis siyang totoo, anirak na ko lang gayo, katoyang sila sa Tulos pinagkapot na ni Jesus kagurang nanta. Ang sinabi niya ay dapit no nangaya sa iyang bangkay baga. Ani sinimbag sa iya ni Marta ni Magdalena. Kasa mong amata, duman mo makikita ang tugang minagana. Asin tulos nangaglakaw na padumang sa linog nga. Dahil Jesus man umalis sa ilong buksan ang gapunay binaba. Ani tinaram ni Marta o kagurang nanming ngaya. Nakapatal daw na totoong di sala pa ng bangkay ay lapan. Ano lay ni Jesu Kristo dinanang sinabi ko. Kung paniwalaan mo makikita nindong gayo, mabubuhay at tugang mo. Taranin si mabuksan kanta ko itong linog nga. Saro na bangkay mabatadaing kabarang totoong apat na alda. Pagkatalastas na ni Jesus nakagurang na. Sa kalangitan siya nga ni katabang iniyo ang O inula. anak ko ngayang maayos na ding halangkaw. At tindaing bilang ako si mong tabangan kay nihagad kong Kaya ninagad ko, Diyos na ding ama ko. Aning mamibid na gayo kay niyang mga tao na ako iyong aking Aso makapamibin na ni Jesus panong ginawa. Alas na nagtaram siya Lazaro kaya bangon na diging mo niya lumuwas. Bagasa nagturog lamang sila sa pinukawan. Tapos ka na paninggan tulos itong nag-ios man duman sa sadyang liho. Manasungani mabuhay sila sa rong namumutan. Ay Jesus na mahal sa indo kayang ubaran ako sa mo bitis Aso kainot inutan o galing kahudiyuhan. Tapos ang gadan sa rumto kong bagambilang kulilubong ang bangka. Tigtinganin sila sa roh, minadok na totoo. Aliso Kristo, pasalamat labing gayo sa mga ginibong ito. Kailan tarong pagkabuhay, sinabing nagolit duman. Sila na banwa ang 70 taong bilang edad padaan na gadan. Itong ginibong milagro, kan maugayo na berbo. Buhay ka Lazaro nagpahayag na totoo sa dakol na mga tao. Palaglino ng totoo, tawong nagtubod kay Kristo. Aking Diyos iniyo iyong ipinanggot ko ni Escribas Pariseo. Di na nila katultol mayo, put kaitong malolobo. Ang labing gayo inisip nilang totoo na ipagadan si Kristo. Sa konselyo ni Caiphas, dumansinda nagpahayag. Si Joses Escribas na naman nilang si pagadanan ni siya. Ang mga ulay niyo, kaitong mga pares
Kristo na paduman mo na ito sa nanalisir. Di napakitang banwaan, nagit sa duwang bulan. Inuntukan sa kod apostoles man, paglilikay bagagila. Itong magtatago niya, bakong takot, handal, baga. Ang lingalingaw-lingaling pangayo pa sa lamiyang talaga. Kanaranin ang totoo, Paskuanin mga Hodiyo. Inalat si Kristo, pagutob kay ning misteryo, pagtubos niya sa tao. Luma naman pinag-iba ang mga apostoles niya. Mga nasaropa na nagsakop man sinasamaria, doon sa danganan nila. Karaday pinalaog kay tumbanwaan si Jesus. Mga Samaritanos na tinda nag-aanggot sa mga hulit sa Diyos. Pagkailing kay Neon, iwan na sin Santiago. Silang totoo, tolos nagsabi kay Kristo, ano lay nindain. Maestro ming kagurangnan, kumbaga si mong kabutan. Napapaniligan kalayo sa kalangitan, tanawon niling banwa. Tanganing magpakaisi ang simbahan ni Jesus sa rin. Mong pagkapi ang simbang ni Susay at sinabi, O mga apostoles ko, namubutan kong totoo. Kung pagdadan sa tao ang sa kong toyo, digdeo, ang nanilig ko sa mundo. Wonder panatawan, buhay at mga gadan. Mundo at kararabon ng tao, mahirakan sa sakuya alang-alang. Ano ba si Jesu Cristo, naglakawi yung tinoyo. Naman sa Jericho, nalungkutan ng tao, dumayang totoo. Naduman kay tumbanwaan, ikwanin sa Roma, yaman. Iyo ang pagdaran ng mamawot, hiling man ang masakot sa pagdaran. Aso si Jesus makita, inulitan nga niya. Yung sinabi niya, nagsulsul siyang mauma sa sala ng talikod sa Saka naman nining verbo, napabitan niyang totoo. Inumbigaan naman ito ni sarong banal na tao, ngaran si Simon para Sa siya. nagkulang kaugmahan, ni Simon na taong banal. Sos nakagurangnan na iyon ang nagtao, mahilit niyang kailangan. Kinayan ito niya ni Jesus kagurang ng tao. Od sa mga kaiba sila sa rodo, dumampa si Maria, si Magdalena. Asinandam na duman ang sa indang nga hapunan. Tolos na panukaw sa God ni Jesus na mahal, nagpahapon sinda dumaan. Para maram kinuan ni Maria Magdalena. Nanahan niyang daranin siya may halaga, pinasatulos man sa Ibinobotol niya tulos sa kayong bitis ni Jesus. Ito pagkatapos sanda pa naman, ginuspos, pinanilangin si Bo. Bilog na rong nalakpan, kanamot daing kabarang. Onin si Mamasdan ni Odas na tampalasan, nagsusutukan ng daga. Ginanganin na bungi ang bot ni Judas ngani. Nugon na sa lapi sa pula di ugali, pinaglubahan madali. Nasayang sinabi, kanit pangabakang ini. Ay masabi kung hindi mo sa pobre, na dahil sinayang bigay. Ang sayang kaisipan ko nito dahil sinayang. Ay kinaulang ang nanipan, hindi lang sa sukat pagtutubuhan. Sa Jesus may sihan, Judas na kaisipan. Tulos na nagkarambaya sa kong namumot ang lalo nindong kalalabasan. Amo day magkulang, ni pobreng sukat limusan. Nananawa kong mahal dahil na mapirangal daw, kita magkasuruhan. Anirak ni Magdalena, baga sarong despedida. Pagrundog niya kaya mga pagiriba dahil na magbalas sa iya. Para katong pagkaga, ang pagkali sa Betanya. Nakagalangan na kay bayang nabos na sa mga apostol niya. Daraninan sabi, pontang makapanyayari. Sabihan ng mga sa tayo, nabiri